Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dari riwayat Ibnu Majah, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya ia Nabi bersabda bagi Siti Aisyah radhiyallahu anha pada tafsir firman Allah Ta'ala, "حتى إذا جاء أحدهم الموت، ya, قال رب ارجعون." قال، "إذا عاين المؤمن الملائكة قالوا، ya, قالوا له، نرجعك إلى الدنيا، فيقول، إلى دار الهموم والأحزان، ويقول، قدموني إلى الله عز وجل. وأما الكافر فيقال له، نرجعك، فيقول، ارجعوني لعلي أعمل صالحا فيما تركت." Riwayat Ibnu Majah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi bersabda bagi Siti Aisyah radhiyallahu anha. Ha, nyoe Nabi neupeugah nyoe bak istri beliau Aisyah. Peue nyang geupeugah? Geupeugah tentang tafsir penjelasan firman Allah, "حتى إذا جاء أحدهم الموت." Pulang, فيقول, pulang bukunya, "فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب." Pulang, "فأصدق وأكن من الصالحين." Ya, makna jih apabila datang salah satu mereka kematian, فيقول, maka neukheun, "لولا أخرتني إلى أجل قريب." Adak meuneutunda bacut teuk, ya Allah. Adak meuneutunda keu lôn sebentar lagi, ya. فأصدق, pasti akan lôn meuseudeukah. Nah, pasti akan lôn meuseudeukah meunyoe neutunda biôh teuk watée lôn. وأكن من الصالحين, pasti lôn peubuet amal nyang saleh. Ya, kemudian geutafsirkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang datang maut. Ya, trok maté nyan. Artinya, hingga apabila datang akan seorang mereka mati, maka berkata ia, "Tuhanku," قال, kheun teuk tanyoe nyan, "رب ارجعون." Ha, maka berkata ia, "Hai Tuhanku, kembalikan daku, kembalikan daku," kata ia apabila melihat, ha, titik, "Kembalikan aku." Neupuwoe lôn, ya Allah, siat teuk. Ya, bah. Ya, neupuwoe lôn siat teuk. Ya, u donya. Ya, قال, neukheun lé Nabi. Apabila melihat orang mukmin akan malaikat, إذا عاين المؤمن malaikat. Nyan عاين kalon ngon mata, ya. Karena ketika tanyoe trok malakul maut, nyan ngon mata, kon ngon basirah. Karena jih mata na dua boh istilah, na ainun, nyan mata ulée, na basirah, mata até. Ya, mata dua boh tu. Ainun saboh, mata ulée saboh, kemudian mata até saboh. Nyan mandua nyan, ya, peue kheun beufungsi, ya. Ya, beufungsi, ya. Ya, ka, bahkan meunyoe lam seumayang, nyan beufungsi mata até, ya, teubandeng pada mata ulée. Sehingga meunyoe tanyoe leubeh khusyuk teuh deungon pet, ya, jeuet pet. Ya, tapi meunyoe saban-saban bék pet. Ya, karena sahabat Nabi, ya, geuseumayang geubleut, hana geupet. Geutanyong lé sahabat, ya, kiban Nabi seumayang? Ya, geutanyong lé tabi'in, kiban Nabi seumayang bak sahabat? Ya, peue na geubaca Fatihah? Ya, taseumayang sir. Geukheun lé sahabat, lôn kalon janggot Nabi meugerak-gerak. Nyan muphom nyan. Sahabat geuseumayang geubleut, kon geupet. Meunyoe geupet, han deuh geu-eu. Janggot Nabi, lôn kalon janggot Nabi meugerak-gerak. Ha, berarti na geu-eu nyang teuk, berarti teuk geubleuet. Ha, berarti muphom jih lam seumayang bèk pet. Karena nyan, ha, Nabi neupeugah, "Uqtulu, uqtul, uqtul, uqtul," apa? Dah. "Uqtul aswadaini," poh dua nyang itam. Walau lam seumayang. Ha, dua itam, kala saboh, boh saboh teuk. Nyoe saboh teuk. Ha. Ha, boh saboh teuk. Kan kala ngon limpeuen. Limpeuen saboh. Saboh teuk. Itam. Limpeuen saboh, itam. Uleue, uleue, uleue. Kala, uleue na. Ha, uleue saboh, ya, kala saboh. Nyan lam seumayang, ya. Maka meunyoe tapet ka hana deuh, berarti, ha, seumayang geuyue bleuet. Maka lam kitab, meunyoe hana peureulèe pet, bèk pet. Ha, bah. Ha, nyan mata ulèe lam seumayang. Tapi lam seumayang beuleubeh fungsi mata até, ya. Ha, fungsi mata até peue nyang tabaca nyan beuteumbus. Até beuteumbus keupada peue nyang tabaca. Lidah. Ha, naudzubillah. Wajjahtu wajhiya, até meurambah u laén. Ha, nyan mata até teutôp geukheun keutika salat. Tapi até beuteumbus keupada apa nyang dibaca. Beudeuh ikalon, ha, beudibayangkan oleh até peue nyang dibaca, namanya khusyuk. Ha, oh. Makanya bak watèe maté enteuk, ureueng mukmin neukalon malaikat deungon ayana, deungon mata ulèe. Deuh mata, deuh, ya. Ha, deuh malaikat. Kemudian bak watèe deuh nyan, qalu. Ha, bah. Oh, kan. Apabila melihat orang mukmin akan malaikat, kata malaikat baginya. Keu malaikat bagi ureueng nyang mukmin. Ha, peue neukheun, "Kami kembalikan kamu ke dunia." Kiban. Kiban, taté woe lom. Ha, tanyong. Ha, kiban na pakat woe lom. Nyoe kamoe, ha, ingin puwoe gata keu dunia lom, kiban na pakat. Meunyoe ureueng mukmin hana pakat. Ha, ban. Fayaqulu ila daril humu wal ahzan. Ha, kheun teuh ureueng mukmin, nak puwoe kamoe lom keupada negeri banyak dukacita dan banyak citanya, ya, kegundahan dan dukacitanya. Ya, keunan nak puwoe kamoe lom. Bèk, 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 bèk. Kamoe han meuté woe lé. Pakon? Ka di akhirat. Nyan meunyoe ureueng mukmin. Ya, nyan mukmin nyan watèe kheun mukmin geuboh alif lam. Ya, nyan riek that makna nyan. Idza ayanal mu'minul malaikata. Ha, nyan alif lam lil kamal, hana payah peugah lé, hana payah tuléh lé. Mukmin kamila, hana payah meunan lé. Mukmin kamilu. Maka itunyok lé alif lam, mukmin taat, mukmin yang sempurna. Karena meunyoe sekedar membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nyan ka mukmin. Ka mukmin terbagi. Ha, na mukmin nyang kureueng, na mukmin nyang sempurna. Nyoe mukmin sempurna. Ha, ban, maka mukmin takwa. Maka neukheun teuk, nak puwoe kamoe lom keupada negeri humum dan ahzan. Ha, dukacita dan kegundahan. Bèk. Fayaqulu, "Qaddimuni ila Allah azza wa jalla." Ha, neupuwoe kamoe ju. Neupuwoe kamoe jinoe ju kepada Allah azza wa jalla. Dahulukan olehmu kepada Allah. Ha, artinya, neupuwoe kamoe ju. Neupeuteuka kamoe jinoe ju kepada Allah, bèk lé kamoe neupuwoe lom u donya nanggroe keugundahan, nanggroe dukacita. Nah, na alam barzakh nyan negeri kesenangan bagi orang mukmin. Nah, maka ureueng mukmin han geuté woe lé. Nah, bak watèe geutawarkan lé malaikat ju kepada Allah, kamoe mak woe kepada Allah. Nah, dan berkata, adapun orang kafir, ya, apa Nabi? Maka dikatakan baginya, "Kami kembalikan kamu." Nah, keu malaikat, "Kiban kamoe puwoe donya lom?" Bagah-bagah ijaweueb, "Fayaqulu irji'uni la'alli a'malu shalihan fima taraktu." Bagah jaweueb, "Neupuwoe lôn donya lom. Pasti akan lôn peubuet amal saleh nyang ka lheueh lôn keubah. Kembalikan aku ke dunia. Mudah-mudahan aku mengerjakan amal saleh pada barang yang aku tinggalkan." Meunyoe ureuëng kafé bagah-bagah, "Nah, neupuwoe lom u donya, pasti lôn peubuet amal saleh nyang ka lheueh lôn keubah." Nah, Islam, kemudian taat kepada Allah, karena ka deuh azab, ka deuh ancaman. Nah, nyoe kheueh nyang neukheun lé Allah lam Al-Quran, "Kalla innaha kalimatun huwa qailuha." Keubiet-keubiet nyoe tutoe nyoe nyang ikheun lé ureuëng kafé di dalam kubur, "Irji'uni la'alli a'malu shalihan fima taraktu." Rabbi, idih na Rabbi lam ayat. "Rabbi irji'uni la'alli a'malu shalihan fima taraktu." "Kalla innaha kalimatun huwa qailuha." Nyang keubiet-keubiet tutoe nyan nyang keuluar daripada orang kafir ketika dalam kubur. Nah, oh. Iba? Han dia. Nyan teukeudi geupuwoe hai bubuet dia. Ha, bah. Ah, leh pih hana geupuwoe. Bah. Nyoe teukeudi geupinyie beurah teukeudi. Kafé mana na teuma. Trok keunoe ka diingkar lah. Ha, nyang hana hidayah Allah mana na. Hana hidayah Allah, hana. Bah. Ya. Tentang hal kalimat maut, ta'isyu dan nida, yang tepat ditempatkan, mungkin kamu dapat kalimat terakhir. Tiba? Maut. Ta'isyu dan nida. Nyan adalah kan sebuah kalimat terakhir, cuma tempat ni dan lain. Tempat ditempatkan kalimat. Ya. Jadi, ya. Kon ta'isyu. Ta'isyu pu na ayu. Ta'isyu hidup makna. Na ayu mungkin kah? Na ayu. Ah. Nyang keu nyan ta'isyu hidup makna. I'mal lidunyaka ka'annaka ta'isyu abada. Bekerjakan, bekerjalah untuk duniamu seakan-akan engkau hidup selama-lama. Nyan ta'isyu, ta'isyu hidup. Makna jih meunyoe untuk dunia, hadirkan oleh tanyoe seakan-akan tanyoe udeb, maka jeuet tunda. Ha. Hayah, ini hayah. Ha, ha. Ini hayah. Ha, ka ilée-ilée. Ha, nyan jeuet tanyoe cit. Pi bék ta'isyu, na ayu. Na ayu mautu peuta uteuk mizak. Ha, kulla mumazzikin, mubazzakin. Ya, jadi meunyoe mautu nyan iktibar, iktibar jih yaitu rot keluar, rot keluar nyawa. Jadi berhimpun nyawa dengan jasad namanya hayah. Nah, keluar nyawa dengan jasad namanya maut. Nah, maka maut dan hayah nyoe Allah nyang peujeuet. Nah, alladzi khalaqal mauta wal hayata. Allah yang menciptakan hidup, mati dan hidup. Bahkan dalam surat Muluk awai geudahulukan mati dengan hidup. Padahai tanyoe trok donya udeb ilée nyang barô maté. Ha, nyan makna jih beuleu ingat maté keu udeb. Ini peugah. Jadi dari hidup, daripada hidup, hendaknya semestinya banyak mengingat kematian. Ha, beuleu taingat kematian daripada hayalan-hayalan keu udeb. Maka geudahulu lé Allah, "Khalaqal mauta wal hayata." Padahai awai udeb dah. Udah baru mati. Ya, tapi awai geuseubut mati. Hanya baru geuseubut udeb, jadi mati iktibar keluar nyawa daripada jasad. Kemudian na'yu lagée kheun Nabi bak sidroe ureuëng inong, "Ya Rasulullah, inni fi dari wahsyah." Kiban Rasulullah, lôn meuninggai suami lôn, sedangkan rumoh jiôh, asing, liar. Nah, Peu kheueh jeuet lôn meuiddah bak rumoh syedara lôn?" Kheun Nabi, "La." Ha, kheun Nabi, "I'taddi fi baitikil ladzi na'yu zaujika." Beriddahlah kamu pada rumah suami, rumah yang rumah itu meninggal suamimu, na'yu zaujika. Ha, nyan na'yu, meunyoe basa takheun maté cit. Tapi nyoe na'yu iktibar jih peue ka beurangkat nyan tinggai tanyoe, nyan na'yu takheun. Ha, jadi geubeurangkat gobnyan tinggai tanyoe. Makanya iktibar keudua droe ureuëng. Meunyoe maté bunoe iktibar nyawöng. Teubiet daripada tuboh nyan dikeue maté. Meunyoe na'yu iktibar dua droe ureuëng. Geutanyoe na ngon teuh 10 droe. Ha, kemudian beurangkat di tanyoe. Ha, beurangkat tanyoe takeubah di ureuëng nyoe, 9 droe teuk nyan na'yu takheun. Maka iktibar, ha, beurangkat suaminya ke alam barzakh, tinggal istrinya. Maka kheun Nabi, "Na'yu zaujika." Ha, pada rumah yang rumah itu meninggal suami, zaujiki, rumah meninggal suamimu, hinanlah meuiddah gata. Ka nyoe dali, ureuëng inong wajéb mulazamah buyut, tinggai lam rumoh seulama masa iddah, hanjeuet teubiet-teubiet. Ha, jadi nyang iktibar, na'yu iktibar tinggai gob, beurangkat tanyoe. Ha, gob beurangkat ukeue, na'yu tinggai cit. Ha, kemudian saboh teuk mumazzak. Ya, nyan. Ha, nyan mumazzak biasa jih geupakèk bak kafé, ya. Ha, tamzik. Ha. Ha, nyan iktibar keutika teubiet nyawöng rasa jih. Bukeuh, badan nyoe anco lagèe teupông. Ha, bah. Karena meunyoe makna droe tamzik, yaitu menghancurkan. Ha, menghancurkan. Ha, bah. Ha, jadi iktibar peue badan tanyoe, ha, badan. Bak watèe teubiet nyawöng, anco sang lagèe teupông nyang ban badan. Nah, maka pakèk keupada maté jeuet. Nah, lagèe halakun, nyan pakèk keupada maté cit. Makna jih tewas. Nah, halakun keupada maté, ulôn wafatun, wafatun wafat. Nyan iktibar jih peue ka habéh ajal. Jadi ka sempurna masa hidup, ka sempurna ajal, geukheun teuk wafat. Jadi basa-basa teuradôh nyan mandum, tapi laén iktibar. Ha, basa teuradôh, ya, contoh laén, jasadun ngon basyarun. Jasadun ngon badanon, atau insanun deungon basyarun. Ha, tanyoe takheun insan, manusia, tanyoe basyar. Ha, nyan le lafai geupakèk bak satu, geukheun basyar, iktibar jih teuh meukulét. Ha, geukheun teuk basyarun. Geukheun insanun, iktibar jih tanyoe peulupa. Ha, teumpat iduek tuwoe. Ha, jadi nyan nyang makna jih manusia, manusia, manusia. Nyan lagèe nyoe cit. Ha, bang kuya. Kemudian, ya, riwayat Buzar marfu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya orang yang mukmin apabila hadir mati datang malaikat dengan sutra, ya, di dalamnya kasturi. Nah, Nabi peugah, marfu, Nabi peugah, ureuëng mukmin apabila hadir mati, datang malaikat dengan sutra. Ha, geuba sutra lé malaikat. Di dalamnya kasturi. Ha, nyoe gatung manyét, roh. Roh, gatung roh. Dan perhimpunan raihan bebewan. Maka ditariknya akar roh. Kiban watée geutarek roh ureuëng mukmin seperti barang keluar rambut daripada tepung. Ha, keluar rambut daripada tepung yang sudah di, apa ya? Tepung yang sudah diulikannya. Diulikannya. Oh, diulikannya. Ha, ka lheueh geuhayak. Ha, tepung nyang ka lheueh geuhayak. Halôh that-that. Ci tacok peue keuh, tacok di ayat hai tem, eh? Ini ayat mana ya? Ha, bahasa gob. Jadi tacok teuk ôk, tacok ôk lam teupông kiban mudah. Mudah teubiet. Lagèe nyan, eh? Laha luwa jih, roh kafé nyan. Nah, roh kafé lagèe laha luwa. Putôh tadi. Kumat nyan, nyan ha luwa tadi. Ha, nyoe lagèe lam teupông, ka gleh that-that teupông. Maka hana meuteun teupeu. Ha, nyan ban mangat teubiet nyawöng ureueng mukmin. Dan dikatakan oleh malaikat, "Hai nafsu yang mutmainnah, keluar olehmu." Nah, nyan nyang baca bak talqin manyét, "Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i, keluar olehmu, ia ridha dan yang diridhakan daripada engkau." Ya kan? "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Ha, gata ridha kepada Allah, Allah ridha kepada gata. Ha, nyan jiwa yang tenang di dalam tubuh yang baik. Karena tubuh dan jiwa nyoe meudaleh. Ha, tuboh brok, roh-roh brok. Karena tuboh brok, tiba roh bak brok. Ha, ban. Ha, roh gèt, tuboh pun gèt. Karena tuboh nyang gèt, tiba roh bak gèt. Maka bak watèe nyawöng teubiet, nyawöng gèt teubiet bak tuboh gèt, nyoe nyawöng pun berpamitan pada tuboh, "Teurimong gaséh," dikheun lé nyawöng. "Meurokon droen ka neuba lôn bak teumpat-teumpat gèt. Ho nyang neuba droen lôn pun keunan. Adak meuhana neuba lôn bak teumpat gèt, ilôn keu lagèe nyoe." Jadi berterima kasih nyawöng beurah pada tuboh. Ha, hai kon hana kan? Ha, kon hana meugleh jih. Nyan toh seumayang tuboh mantong, roh hana inan, pane mana jih. Ha, toh seumayang roh mantong tuboh hana, kon. Jih pat nyang tuboh inan, inan nyawöng. Pat nyang nyawöng teugohlom maté inan tuboh. Yakni ia ridhakan Allah. Ha, ridha kepada Allah. Ha, ridha kepada Allah dan Allah ridhakan dia. Ha, nyoe keuh nyang geupeugah lé Allah, "Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an turduh." Teubeutôi jih Allah dan Rasul nyang hak diminta ridha. Ya, nyang hak diridhakan. Bèk gata ridha bak manusia, bak lé Allah. Ya, bèk gata mita beudiseunangi lé manusia. Karena manusia diseunangi tanyoe meunyoe hana masalah. Ketika ka masalah nyan icaci 'et ukuran diseunangi jameun. Meunyoe cinta 100, icaci 100, nyan beutaingat. Beurokon jih sayang tanyoe 100. Nyan watèe ka masalah tanyoe, 100 sit nyan, benci. Maka lam tasawuf, ketika gata tacintai ureueng, bèk peunoh-peunoh 100. Pakon, takot beungèh eunteuk, han peunoh 100 sit beungèh, mangplok. Jadi, 'et na ukuran cinta, sayang, nyang tateupeue meunyoe ngon manusia nyan. Ha, hana peue teuma abéh manusia. Ha, hana peue teuma abéh jih. Ha, bah. Meunyoe 100 sayang geutanyoe, watèe na masalah eunteuk 100 sit benci. Ya keuh? Suami isteri. Pakon bak watèe ka cre nyan. Pakon watèe cre cukup trép meugot. Karena ka peunoh cinta gohlom kawin. Bah. Nyang gohlom kawin nyan cinta peunoh 100. Watèe ka masalah, meucre teuk, nyan beungèh pih 100 teuk nyan. Cukup trép göt. Neu-eu lom, neu-eu lom nyentoh. Tanyoe cukup trép göt ngon-ngon teuh. Meuseungon teuh meunoe saban tai, beungèh teuh, nyan meuthon hai tem göt. Nyoe kan? Tapi meunyoe ureueng-ureueng hana meuturi dak göt. Na meukheun uroe tahom, nampak ka mat jaroe lom. Tapi meunyoe ngon cukup trép göt ngon ngon. Pakon? Karena ka sayang 100 beurokon. Cinta 100, sayang 100, gaséh 100. Bak watèe beungèh, 100 teuk jih. Ya, jadi full leubeh ukuran bunoe. Gadôh jih tamong nyoe. Ya, ban. Dan kepada roh. Ha, badan kepada roh, artinya kepada rahmat Allah. Ha, ban. Dan kurnia Allah, makna jih, kembali kamu kepada rahmat Allah dan kurnia Allah dan karamah daripada Allah. Maka apabila keluar roh itu, ka teubiet nyawöng, Ya, dari ujong gaki, kemudian diék bak teuôt, dari teuôt diék u pinggang, pinggang keu dada. Kemudian dari ujong jaroe ék bak reukong, reukong bak babah. Bak babah keudeh rot ulée ju. Ha, ka selesai. Yang dihantarkan akan demikian kasturi dan raihan. Geucok kasturi bunoe, kasturi parfum cukup mangat bée, ya, kasturi geukheun. Maka adak di Arab geutuléh, dituléh peue? Kasturi, toko kasturi, dukan kasturi. Ya, nyan toko-toko kasturi. Ya, peue parfum-parfum mangat bée. Kemudian dibukakan atasnya kain sutra. Geuleueng ju sutra buah bunoe, sutra syurga. Dan dibawa dengan dia kepada Illiyin, geubalot nyawöng geupeuék keudeh u ateueh. Ha, ho. Trok u ateueh geuantar lé malaikat pertama, langét pertama geupeugah. Langét keudua, keulhée, keupeuet, keulimong, keutujoh, sampai trok keu hadirat Allah, yaitu bak teumpat nyang diridai oleh Allah. Geupeuleumah ju teumpat. Lalu geupeutreun lam keunoe yub nyawöng tuboh mantong i rumoh. Ha, kadang teungoh seumanoe, ha, maka karena nyan teuh seumanoe manyét, nyan bék ramé-ramé ureuëng, keucuali ureuëng peureulée mantong, malée manyét. Ha, dan bék eu aurat, ha, kecuali ka darurat. Dan adapun orang kafir apabila hadir mati, datang akan dia malaikat. Ha, trok malaikat. Ha, dengan pu, dengan mensenuh daripada bulu, di dalamnya beberapa bara api. Ha, pu mensenuh. Mensenuh daripada bulu, di dalamnya beberapa bara api, dan ditinggalkan nyawanya akan sebagai sanjah. Ha, mensanjih. Ya, sebagai sanjah yang amat keras. Dan dikatakan dia, "Hai nafsu yang khabithah, jiwa yang buruk, keluarkan kamu kepada murka Allah yang dimurkakan atasmu kehinaannya Allah dan azab Allah." Ya, jadi ureuëng kafir, alhamdulillah, apabila trok malik maut, hadir mati, nyan trok malaikat. Ya, kon dengan kasih sayang, ya, ban. Ya, trok malaikat dengan nyan jim nyang salah. Naukeue ho, sanjah. Ha, mana kira? Ha, mesanjin, bahasa Arab. Sanjin daripada, nyan bék bulu. Bulu. Bulu di dalamnya beberapa api. Jadi, meunyoe makna sanjon ni lé, sanjon meunyoe makna droe jih, peue keunan awak peugét ija, peue keunan? Ka, kan? Tenun, ya? Ha, tenun, tenun. Ha, tenun. Ha, jadi dengan tenunan daripada bulu, di dalamnya itu beberapa bara api, ya. Kan sutra ke ba? Ha, tenunan bulu nyang lam bulée nyan apui. Ha, ba. Meunyoe ureuëng mukmin bunoe sutra, sutra. Nyang keu nyan geutanyoe woe sigoe-goe geusaloh ngon bahasa Arab. Ha, bahasa Arab nyang sanjon, ha, tenun. Kalau nyang ditinggalkan nyawa, maknanya geuboh. Ha, geupeuduek ju nyawöng akan sebagai sanjah. Ha, geupeuduek ju, ha, dia apa kan? Ha, geupeusapat, makna sebagai geupeusapat dengan tenunan bara api bunoe. Geupeuduek dengan amat keras. Geutik ju meunan, dan dikatakan dia, "Hai nafsu yang khabisah, jiwa yang brok, dalam tuboh yang brok, keluarkan kamu kepada murka Allah." Ya, dia tuju olehmu, berangkat, ya, untuk mendapatkan murka Allah yang dimurkakan atasmu, kehinaan dan azab Allah. Yang kelagi nyan. Maka apabila keluar nyawanya, dihantarkan atas demikian bara api, kemudian ditutup atas demikian munsanjin bunoe yang ada api itu. Geubalot. Kemudian dibawa dengan dia kepada sijjin. Sijjin kerengkeng neraka jahanam. Ya, sijjin. Meunyoe bunoe ureuëng mukmin illiyin wateuh, kana kafé han geubuka pintoe langét lé malaikat, Maka geutiek tuyueb, pat sét jih nyan diyueb. Karena neuraka iyueb ideh. Neuraka ka iyueb ateueh, iyueb ideh neuraka. Ha, iyueb bumoe. Ha, bah. Ha, iyueb. Maka kheun Nabi al-humma, ha, demam, hawa panas. Ha, nyan min raihani jahannam. Ha, daripada uap. Ha, daripada uap neuraka jahannam. Ya, uap. Ha, watée demam di Madinah dulu. Ya, sahabat putra Rasulullah nyoe, nyoe uap neuraka jahannam ka seuuem. Kheun Jabal Qaf. Andai kata lôn hana geupeugah lé Allah, ha, kheun bak Dzulkarnaini, maka sungguh lam dunia hana kehidupan. Pakon hawa panas jahannam nyang na diyueb trok u bumoe hana udeb. Maka geupeugah lôn lé Allah untuk keliling bumi kheun Jabal Qaf. Ha, Jabal Qaf nyang dalam surah Qaf. Ha, bah. Maka uyueb keudeh sét jih, geutiek uyueb hana ék watée. Nas'alullaha, ka geutanyoe lakée bak Allah husnal khatimah, beujroh keusudahan tanyoe. Wal mauta, maté alal Islam, di ateueh Islam. Nyang sabe-sabe geupeuingat lé khatib, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ittaqullaha haqqa tuqatih. Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Ha, maka tanyoe lakée bak Allah maté di ateueh Islam. Lana, bagi tanyoe, walil hadirin, dan bagi segala ureuëng-ureuëng nyang hadir. Nyang hadir peue? Peue hadir? Bak hadirin, bak hadirin. Ha. Husnul khatimah bagi tanyoe, lana. Dan maté di ateueh Islam bagi tanyoe. Dan bagi sekalian orang-orang yang hadir. Ha, nyang mudah-mudahan karena nyoe kitab yang dibaca, karena lé toh, lé pengarang Syekh Daud Al-Fatani, nyoe geutuléh kitab nyoe untuk dibaca, untuk taklim dan ta'allum, belajar dan mengajar. Mudah-mudahan yang maksud hadirin orang-orang yang hadir dalam majlis taklim. Watée tanyoe keunan, watée tanyoe taseumeubeuet, beumeuninggai lé Allah tanyoe dengan husnul khatimah. Lana, bagi tanyoe dan bagi semua yang hadir. Ya, bah. Ya, bah. Maknanya doa, doa teungku, doa syekh. Oleh nyan, wa jami'il muslimin, dan mandum-mandum ureuëng Islam nyang hana hadir. Amin. Neuteurimong ya Allah. Ya, amin. Ya, nyan cara kheun amin ni jih. Ya, nyan walaupun panyang, panyang bak a, min, min lhée macam min. Min jeuet saboh alif. Amin. Lagée doa, doa ka hana panyang kah? Rabbana atina fid dunya hasanah, amin. Ka hana, amin. Ka hana deh. Nyang jeuet. Nyang keudua, kiban? Toh, eh? Amin. Bèk ilée, bèk ilée, bèk ilée a. Min ilée. Ya, alèh nyan dua alif. Nyang keulhèe, lhèe alif. Ya, nyan lhèe macam jih. Adapun a, nyan saboh alif. Kecuali qiraah Warasy. Lé Warasy jeuet lhèe alif. Amin. Ya, teulaén qiraah Warasy saboh alif ya. Amin. Atau amin. Atau amin. Ya, bah. Na ureueng panyang, meunyoe geudong di ateueh Warasy jeuet. Amin. Ha, bah, teuma nyoe inoe ka geutarék ju ateueh. Amin panyang. Ha, bah. Nah, tanyoe meunyoe amin doa ka hana panyang? Hana kah? Nyan panyang di amin balang lam ikot imum. Meunyoe amin doa ka hana panyang? Pat beda amin jih ngon meunyoe, pakon inoe hana panyang. Rabbana atina fid dunya hasanah, amin. Ha, bah. Nyan peue takira, nyan di ateueh keubanyakan qiraah. Meunyoe peupanyang, amin. Nyan ata Teungku Warasy, Syekh Warasy. Nah, bah. Man wafaqa ta'minuhu ta'minal imam. Soe nyang sigoe amin gobnyan deungon amin imum, Ha, tiga keunan. Ha. Amin. Keu imum, amin tanyoe. Ha, nyan malaikat-malaikat minta ampun bagi orang yang mufakat aminnya dengan amin imam. Ha, walhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Bahkan geutôb dengan walhamdulillahi rabbil alamin, karena ilmu itu nikmat daripada Allah. Ya, ilmu nikmat, ya. Nikmat maknawi, nikmat hana ditaeu, nikmat yang dirasa oleh roh, nikmat. Sedangkan alhamdulillahi rabbil alamin, ya, nyoe kata-kata untuk mensyukuri nikmat Allah. Dan alhamdulillahi rabbil alamin nyoe akhir kalam penduduk syurga. Lheueh pajoh nikmat Allah, lheueh rasa nikmat Allah, langsung ju, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Rasa lom, "Alhamdulillahi rabbil alamin, wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin." Nah, teuneulheueh seruan mereka, doa mereka dalam syurga. Ketika itu, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Maka geutôb teuh alhamdulillah. Karena nyoe nyang ka lheueh peugah nyoe ileumèe. Ileumèe nikmat, nikmat untuk rohani, untuk roh. Ha, kon untuk jasmani jih. Ha, nikmat Allah. Ha, kan jih.